gihugu cya Kongo Kinshasa. Anera ku cyamakuru umuseke batuga ko Perezida Tshisekedi yayoboye inama y'ikitaraganya yo gukemura ibibazo. Ani ku cyamakuru umuseke batuga ko Perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo yayoboye inama yihutirwa yo gukemura ibibazo ariyo bise une réunion de crise. Ni nyuma yaho ibintu bikomeje kuzamba rero muri Sirazo bw'icyo gihugu. Ibiro by'umukuru w'igihugu byavuze ko kuri uyu wa kane gwari ku munsi w'ejo Perezida Antoine Tshisekedi Felix umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na police ku giciro gikuru cy'umukuru w'igihugu aho bita kuri Cité de l'Union Africaine ariho nyine iyi nama yayiyoboreye. Iyi nama yari Ministre w'intebe Madame Judith Suminwa, Ministre w'intebe wungirije ushinzwe umutekano w'imbere mu gihugu ndetse na Ministre w'ingabo nawe yarayirimo. Perezida Tshisekedi kuri uyu wa gatanu kandi arayobora inama nkuru y'umutekano Conseil supérieur de la défense ndetse anayobore inama y'abaministre. Ibiro by'umukuru w'igihugu Kinshasa biravuga ko mubiza kuganirwaho rero mubiza kwigwaho harimo kwisonga umutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu n'ibibazo by'impunzi zikomeje kwiyongera ku bwinshi mu mujyi wa Goma ndetse n'ibibazo bihari bijyanye n'ibyo kiremwa muntu yakenera. Ni nkuru abona ku cyamakuru umuseke. Hanyuma kandi dusimbukiye ku cyamakuru igihe.com bafite inkuru hano banditse ariko igaragara no kubitangaza amakuru byinshi no mu mbuga nkoranyambaga zose. Inkuru igaragaza ifoto ya guverineri militaire General Major Peter Chirimwami Nkuba, ariko bakagira bati General Major Chirimwami yishwe na M23. Guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru General Major Peter Chirimwami ano nkuko bitubwira rero ngo yishwe arashwe n'umutwe witwaje intwaro wa M23 mu gace ka Kasengezi nkuko byemejwe n'umuvugizi wawo mu rwego rwa politiki Lawrence Kanyuka kuri tariki 24 Mutarama rero nibwo yabyemeje. Abinyuje ku rubuga rwa X, Kanyuka yagize ati umugaba mukuru w'igisirikare cy'umutwe wa FDLR General Chirimwami yapfuye yiciwe ikasengezi ubwo yasuraga abari imbere ku rugamba kugira ngo nuko nguko yabyanditse mu rurimi rw'igifaransa ndetse n'ururimi rw'icyongereza. General Major Chirimwami ngo yakunze kugaragara nk'ushyigikiye cyane imitwe irimo Wazalendo na FDLR ndetse yerekana uruhare rweruye nyine mu mikoranire y'igisirikare cya Kongo niyo mitwe by'umwihariko mu ntambara bahanganyemo n'umutwe witwaje intwari wa M23. Nta yandi makuru menshi yavuzwe kuko abandika bose bari gusubiramo ibi ngibi byanditswe n'umuvugizi nyine wa politiki wa M23 ku rukuta rwe rwa X. Hanyuma kandi tukivuga kuri intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo, tugenda tugaruka cyane ku bitangazwa n'izi nyeshyamba za M23. Turacyari ku cyamakuru igihe.com batubwira ko uyu mutwe witwaje intwaro wateguje ko ushobora kurasana na SADC Sami DRC abo n'ingabo za SADC ziri muri cya gihugu nyine zagiye gutabara igihugu cya Kongo nk'umunyamuryango wa SADC ndetse ngo akaba narasana na MONUSCO bibaye ngombwa igihe nayo yaba ibarashe hose. MONUSCO ni ingabo z'umuryango w'abibumbye. Nanone ni mwitangazo uyu mutwe washyize ku rukuta rwa X aho bavuga ko nta kibazo ubundi bafitanye n'izi ngabo za Sami DRC cyangwa se ingabo z'umuryango w'abibumbye. Ariko ko bigaragara ibimenyetso byose bigaragaza ko izi ngabo zaba ziteguye kubarasaho, bakavuga ko igihe cyose ngo izi ngabo zabarasaho nabo bashobora guhita bitabara. Wajya ku cyamakuru igihe.com ugasoma byose bijyanye n'iyi nkuru. Uko bavuga ko igihe cyose baraswa bakwitabara kandi bakitabarana imbaraga zose zishoboka. Hagati aho kandi
twongeye kureba ku rukuta rwa X rw'uyu mutwe nk'uko ibinyamakuru byabisubiyemo haba ku kinyamakuru igihe.com nanone ngo biragaragara ko uyu mutwe wahize gufata umujyi wa Goma, cyane cyane ko umuvugizi wawo Lawrence Kanyuka, umuvugizi mu bya politike, yanditse ateguza abaturage b'Igoma babwira ko hari byinshi bigaragaza ko bari bakeneye kubohorwa, ababwira ati mwitegure kwakirwa kubohorwa kandi mu kwakirana na yombi. Avuga ati amabandi n'abandi bagizi ba nabi bahora bahohotera igihe cyabo cyageze cyo kubihagarika. N'umutwe witwaje intwaro wa M23 watangaje ko ugiye gufata umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu muvugizi wa M23 mu rwego rwa politiki Lawrence Kanyuka ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo yatangaje ko abatuye muri uyu mujyi bababaye cyane abateguza kubohorwa. Agira ati abaturage ba Goma barababaye cyane nk'abandi banyekongo. AFC M23 iri mu nzira ijya kubabohora kandi bagomba kwitegura guhikaze uko kubohorwa. Ntabwo bakwiye kugira icyo batinya. AFC M23 igiye kubazanira amahoro. Hano umunyamakuru yagize ati ijambo rifite igisobanuro gikomeye kuko kuva mu gitondo cyo ku munsi w'ejo abarwanyi ba M23 bahanganiye n'ihuriro ry'ingabo za RDC mu mujyi wa Sake mu birometero birenga gato 20 werekeza i Goma. Mu bundi butumwa kandi yatangaje Kanyuka yamenyesheje ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO ndetse n'iz'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo Summit RC ko nizihirahira zikabarwanya bagomba kwirwanaho bivuye inyuma. Nibyo binakubwiraga mu kanya. Ingabo za Kongo rero zikaba ku munsi w'ejo zarohereje indege z'intambara mu bice byegereye Sake kugira ngo zikure abarwanyi ba M23 muri uyu mujyi. Guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru nk'uko nabikubwiraga rero General Major Peter Chirimwami akaba yaragiye kuzitera ingabo mu bitugu, ariko bikaba by'ubusa kuko batangaza ko byarangiye nawe ahasize ubuzima. Hagati kandi tujya ku cyamakuru Kigali Today nacyo gisa n'icyagarutse kuri aya makuru avugwa hari Igoma aho bagize batuye mu mujyi wa Goma bari guhungira mu Rwanda. N'abaturage batuye mu mujyi wa Goma babwiye ikinyamakuru Kigali Today ko bafite ubwoba bw'imirwano isatira uyu mujyi nyuma yuko abarwanyi ba M23 bivuzwe ko binjiye mu mujyi wa Sake uri kilometero 27 gusa uvuye muri uyu mujyi wa Goma. Hano bakoresha amafoto y'abantu bakuriye amavarisi, abandi bahetse ibikapu, abandi bahetse ibintu utamenya ibyo ari byo. Abavuga ko abanyamakuru bakorera mu mujyi wa Goma babwiye ikinyamakuru Kigali Today ko abarwanyi ba M23 binjiye muri Sake mu masaha ya saa moya bigatuma abahaturiye batangira guhungira mu mujyi wa Goma. Ababyeyi batuye mu nkengero rero za Mugunga ndetse na Mubambiro bakaba basabwe gucyura abana bari bagiye ku ishuri. Umwe mu babyeyi akababwiye ikinyamakuru Kigali Today ati umuyobozi ushinzwe uburezi muri Kivu y'Amajyaruguru yohereje ubutumwa ko amashuri afunga, ubu mvuye kuzana umwana turi mu rugo. Umubyeyi utuye ahitwa Keshero akavuga ko bafite ubwoba bukomeye cyane kuko ingabo nyinshi zirimo guhungira mu mujyi wa Goma zihunga urugamba. Agira ati dutegereje igikurikiraho. Abasirikare benshi barimo guhunga urugamba, abasirikare b'abanyamahanga ngo ni groupe ya Wagner bari mu Bambiro. Agira ati bamaze gufunga imizigo baragiye, urumva twebwe twizeye iki? Hagati y'abanyamakuru agira ati amabombe yararimo kuvugira muri Sake ndetse no mu nkengero zaho akumvikana mu Rwanda, ndetse n'abanyarwanda bajya gukorera mu mujyi wa Goma bakaba bari bagabanije ingendo. Ku masaha ya saa 4 abanyarwanda nibo babaga bari benshi bajya hari Goma, ariko ku mupaka munini ngo hari imirongo miremire y'abanyekongo bari kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko n'amafoto abigaragaza. Hano kandi batwaka imodoka zitwara abanyekongo bajya i Bukavu, Uvira ndetse na Bujumbura ngo ziyongereye ku mupaka munini cyane uhuza Goma na Gisenyi. Ku mupaka muto uhuza Goma na Gisenyi abantu bakaba bari kwambuka bajyana ibicuruzwa i Goma. Abanyarwanda bavuganye n'ikinyamakuru Kigali Today ku munsi w'ejo bakavuga ko batarenga ahitwa mu Birere ngo ni hafi y'u Rwanda. Hanyuma kandi akagira ati naho ubwo abinjira mu Rwanda aribo benshi, hari abarimu bari barimo kujya i Goma ariko abenshi n'abafite ibyangombwa bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Wajya ku kinyamakuru Kigali Today ugasoma n'ibindi byinshi byavuzweho ngaho. Ngarutse ku kinyamakuru igihe.com kandi ibyo muri Kongo tubiretse gato turebe n'andi makuru avugwa ahandi.
baratwa ko mu gihugu cya Kenya umugabo afatanwe ibice by'umubiri w'umugore we mu gikapu rero ni urwego rw'ubugenzacyaha rwo muri Kenya rwatangaje ko umugabo witwa John Kiama Wambua yafatanwe ibice by'umubiri w'umugore we mu gikapu nyuma yo kumwivugana akagenda ijoro ryose abihetse mu gikapu. Itangazo ryasohowe rero n'urwego rw'ubugenzacyaha bwa Kenya DCI rivuga ko mu ijoro ryo kuwa 22 Mutarama 2025 aribwo polisi ya Kenya yari ku burinzi mu gace ka Haruma mu mujyi wa Nairobi yafashe John Kiama bakamusaka nuko bakamusangana ibice by'umubiri w'umuntu mu gikapu yari ahetse. Itangazo risobanura ko John Kiama w'imyaka 29 yasatswe kuko polisi ngo yari kimona igahita imukeka ko atwaye ibintu binyuranye n'amategeko mu gikapu cye. Bari baketse ko yaba ari fraude. Bakwiswe n'inkuba ubwo bafunguraga igikapu bagasanga harimo ibice by'umubiri w'umuntu, bahita bamujyana mu iperereza asubiza adategwa ko ibyo bice by'umugore we ari by'umugore we nyine witwa Joy Frida Munani wari ufite imyaka 19 y'amavuko. Ubwo bajyaga mu rugo rwe bahasanze icyuma, imyenda yuzuye amaraso ndetse n'ibindi bice by'umurambo munsi y'igitanda cye. Kugeza ubu John Kiama rero akaba ari mu maboko ya polisi ndetse urwego rwongeyeho ko uyu mugabo azaregerwa icyaha cy'ubwicanyi ubwo azaba agejejwe mu rukiko mu minsi iri imbere. Hano umunyamakuru atubwira ko Kenya isanzwe ifite ikigero kiri hejuru cyane cy'abagore bicwa n'abagabo babo, ndetse hagati ya Kanama n'Ukwakira mu mwaka wa 2024 ubwo n'umwaka ushize abagore bishwe bagera kuri 97. Wajya kuri ikinyamakuru Igihe akadomo.com ukareba n'ifoto y'umugabo. Hanyuma ikinyamakuru Kigali Today kiradusubiza i Los Angeles. Abantu batwiye ko burya Los Angeles bivuga ngo mujyi w'abamarayika, ni hariya muri Leta Zunze za Amerika. Tumaze iminsi tukubwira iby'inkongi. Uyu mujyi ukaba wongeye kwibasirwa n'inkongi. Hano batwa kuri Los Angeles muri Leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hateye indi nkongi y'umuriro. Ubuyobozi bukavuga ko abantu barenga 31,000 basabwe gukiza amagara yabo, bakababwira ati rwose umwanya wari wose mugende. Ni inkongi y'umuriro ngo bahimbye ku kazina ka The Huge ngo yibasiye ibice by'amajyaruguru ya Los Angeles, ikaba imaze gutwika ahantu harenga ibirometero kare 30, kandi umuriro urimo kugenda wototera n'ibindi bice bituwe. Ubuyobozi bwatangaje ko iyi nkongi rero irimo gutizwa umurindi n'inkubi y'umuyaga ufite umuvuduko wa birometero 40 ku isaha, ariko bakemeza ko hari icyizere cyo kuzimya hakiri kare utarangiza ibintu byinshi. Uwitwa Anthony Marone ukuriye itsinda rishinzwe kuzimya umuriro muri Los Angeles yavuze ko bafite icyizere gikomeye cyane cyo guhangana n'inkongi, kuko umuyaga udafite umuvuduko uri hejuru cyane nk'uko byari bimeze mu nkongi ziherutse kwibasira ako gace. Mu minsi ishize kandi inkongi z'umuriro zirenga 5 zibasiye umujyi wa Los Angeles, hafi abantu 28 zangiza inyubako zibarirwa mu bihumbi 10, harimo n'iz'abantu b'abasitari bazwi cyane. Inkongi z'umuriro zikaba zimaze gusa nka karande muri Los Angeles City, umujyi ubusanzwe ufite akazina keza cyane kuko mu Kinyarwanda bisobanura umujyi w'abamarayika. Reka tuye kucyema kuri Mvanshya kiratujyana mu karere ka Rusizi, abo ni mu ntara y'Uburengerazuba. Hano hari ifoto iriho abantu ariko babakinze mu maso, bavuga ko babiri barimo umuzamu w'Amajirwa batoye muri yombi bakekaho kuyiba. Batuga kwitwa Nsengumukiza Jean usanzwe ari umuzamu w'Amajirwa ndetse na Twayigize Edson utuye hafi aho ngaho ngo batoye muri yombi nyuma yo gufatanwa bimwe mu bikoresho byibwe muri Majirwa. Nsengumukiza Jean imyaka 22 rero asanzwe ari umuzamu kuri Majirwa mu murenge wa Mururu akarere ka Rusizi, naho Twayigize Edson nawe w'imyaka 22 utuye hafi yaho rero ngo ni umujura ruharwa nk'uko byemezwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Mururu bufungiye bafungiye nyine kuri station ya Ribu ya Kamembe nyuma yo gufatanwa mudasobwa n'igikapu bibyemo nijoro banyuze muri plafond. Umuyobozi w'Amajirwa rero umuyobozi w'Amajirwa Mugarura Geoffrey akaba yatangarije ikinyamakuru Mvanshya ko ubwo bujura bwakozwe mu ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuwa mbere tariki ya 20 Mutarama. Hibwa mudasobwa 2 n'ibikapu 2 binini n'ibyari birimo byose barabijyana ngo by'abakozi bo mu biro nyine bya Majirwa. Yakomeje asobanura ko hari ahantu bari baramenye banyuramo bashwanyuza triplex, nuko rero bamanukiramo binjiramo imbere bajya kwiba. Urya ukinyamakuru Mvanshya.
Profeseri Harerimana wigeze kuyobora RCA na bagenzi be bagizwe abere. Ni cyamakuru y'akadomo.com kitubwira ko urukiko rukuru rwa Nyanza rwagize umwere Profeseri Harerimana Jean Bosco wahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'amakoperative ku byaha yarakurikiranweho we na bagenzi be. Abaregwaga ni Professor Jean Bosco Harerimana wahoze ari umuyobozi mukuru w'icyo kigo cya RCA, Hakizimana Clever wari ushinzwe amasoko muri iki kigo ndetse na Gahongayire Liliane wari ushinzwe ububiko. Bari bakurikiranweho gutanga isoko rya leta mu buryo bunyuranije n'amategeko, gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda akamaro, gukoresha igitinyiro no gutanga inyungu zidafite ishingiro mu gihe cyishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano. Ni ibyaha byakekwaga ko byakozwe mu mwaka w'ingengo y'imari wa 2021-2022 nk'uko byagaragaye muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yagaragaje ko hari amasoko yatanzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ubushinjacyaha bwari bwagaragaje ko aba batatu bagize uruhare mu guha isoko ikigo cyatanze amafaranga ari hejuru mu gihe hari abatanze ikiguzi kiri hasi yayo. Urukiko rukaba rwanzuye ko abangaba ari abereka ibyo babashinja bitabahama. Wajya ku cyamakuru y'akadomo.com. Ikinyamakuru kandi kiratubwira ko abarenga 2900 bakurikiranweho gusambanya abana mu mwaka wa 2023-2024. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Thierry watangaje ko mu mwaka wa 2023-2024 hakurikiranwe amadosiye 4567 arebana n'icyaha cyo gusambanya abana. Yabigarutse ubwo yagiranaga ikiganiro n'abadepite bagize komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda, uburenganzira bwa muntu no gukumira jenoside ku byagaragajwe na raporo y'ibikorwa bya komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu by'umwaka 2023-2024. Ibi nabyo wasoma ku cyamakuru igihe.com. Nabo banatubwira ko umunyamakuru Uwineza Liliane wari umaze iminsi yaratawe muri yombi yaje kurekurwa. Ku rwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda RMC rwatangaje ko rwishimiye irekurwa ry'umunyamakuru Uwineza Liliane wari watawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, rusaba abandi bose kubahiriza amabwiriza agenga umwuga. Hari bavuga ko RIB yari yataye muri yombi Uwineza Liliane nyuma yo kumuhamagaza ngo asobanure ibirebana n'ibiganiro yatambutsaga kuri YouTube byashoboraga kubiba amacakubiri, akanga kwitaba, bakajya kumufata rero bakamujyana. Ariko urwego rw'abanyamakuru ruratangaza ko noneho yarekuwe. Ani ku mugoroba kuri tariki 22 Mutarama rero RMC binyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo yatangaje ko yishimiye irekurwa ry'uyu munyamakuru. Reka dutumike turagaruka mu kanya. Nk'uko izuba rirasa umucyo ukamurika. Numvise ngewe ntabwo nari nzi ko ari iby'u Rwanda. Abashumba bagize gutya bagirana ikibazo n'abakarani. Ku raundi ya mbere abakarani bakubita abashumba. Umugabo witwa Zelensky azasara cyangwa aziyahura. Nimubona Trump afashe ubutegetsi muzambwira ibizakurikira. Ushobora gusanga abantu baserebura baririmba yuko umukozi w'Imana bamuguriye imodoka batagira na creche barereramo abana b'itorero. Waba president jewe mfite nk'uko izuba rirasa umucyo ukamurika. Numvise ngewe ntabwo nari nzi ko ari iby'u Rwanda. Abashumba bagize gutya bagirana ikibazo n'abakarani. Ku raundi ya mbere abakarani bakubita abashumba. Umugabo witwa Zelensky azasara cyangwa aziyahura. Nimubona Trump afashe ubutegetsi muzambwira ibizakurikira. Kurikirana ikiganiro Rirarashe kuri Radio na TV1 buri gitondo kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Nanye ngushimire byimaze yo kubahisemo kubana natwe ronsi mu kinyamakuru Bwiza.com cyatuguye inkuru y'umupolisi waguye hejuru umugore basambanaga muri hoteli. Anabona ari umupolisi witwa Lawal Ibrahim ukorera kuri station ya polisi ya Kwale mu gihugu cya Nigeria wapfuye kwa kane rero w'icyumweru gishize akagwa mu cyumba cya hoteli yitwa Palasa Guest Inn iherereye ahitwa Gwagwalada mu mujyi wa Abuja. Byatangazwe ko urupfu rwe rwabaye nyuma yo kurarana asambana n'umugore rero abari bahuriye ku mbuga nkoranyambaga.
Amakuru aturuka mu bitangazamakuru byo mu gihugu cya Nigeria avuga ko uyu mugore witwa Mariam Abba yari yaturutse ahitwa Dutse mu ntara ya Jigawa, aho yari yatumiwe n'uyu mupolisi Lawal Ibrahim, barahuriye ku mbuga nkoranyambaga. Abombi ngo bageze muri hoteli kuwa gatatu rero tariki ya 15 Mutarama, ndetse bakodesha n'icyumba kimwe cyo kwinezerezamo. Nyuma yo kumara ijoro ryose rero bahuza urugwiro, bahuza n'imibiri, ngo baje no kongera mu rukerera rwo kwa kane. Nyuma y'icyo gihe Mariam yabonye ko Ibrahim atangiye guhumeka nabi cyane, atangira kumuzanzamura, amumenaho amazi, ariko biranga bibi by'ubusa arapfa. Umugore yahise abimenyesha umuyobozi wa hoteli rero twitwa Danlam Palace, nawe ahamagara polisi, aho yahageze igasanga umurambo wa Ibrahim mu cyumba cya hoteli. Nyuma y'aho umurambo wajyanwe mu bitaro bya kaminuza bya Abuja rero, aho abaganga bemeje ko bahamugejeje yamaze gupfa. Umurambo we ukaba warahise nyine ubikwa mu rukiro bw'ibyo bitaro. Polisi y'akarere ka Gwarada yemeje ko Mariam Abba atabwa muri yombi kugira ngo akorweho iperereza ryimbitse ku bijyanye n'uru rupfu rw'uyu mupolisi bararanye. Hanyuma kandi simbugiye ku cyamakuru Igicumbi News, baratubwira inkuru y'abapasiteri barwaniye mu materaniro bapfa amaturo. Abatwa ko habaye akavuyo gakomeye cyane mu rusengero rwa Anglikani muri rwa Gihanga mu ntara ya Bubanza mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru akavuga ko mu gihe bari mu materaniro ku cyumweru tariki ya 19 n'ejo bundi rero, itsinda rimwe ry'abakristo ngo ryinjiye rihita ritangiza kuririmba ibitari bihuje n'ibyo irindi tsinda ryari ririmo. Bamwe mu bapasiteri batangira gufatana mu mashati bararwana karahava, ariko bamwe mu bakristo bahita batangira kubakiza, mu gihe abandi barwanaga no gusohoka ngo bakize amagara yabo. Iryo tsinda rya mbere ngo ryahagaritse amateraniro rivuga ko urusengero rutayobowe neza. Umwe muri abo rero ngo yatangaje ko abayobozi b'urusengero barimo abapasitori 4 n'abarimu 2 bafata ibyemezo batagishi inama y'itorero. Ikindi kandi ngo umutungo w'urusengero ntukoreshwa neza. Nuko byagenze rero baratikagurana nyine, abandi bakizwa n'amaguru. Naho mu gihugu cy'Ubuhinde rero ngo tubara ku cyamakuru igihe.com, abantu 11 baguye mu mpanuka ya gari ya moshi kubera ibihuha. Abantu 11 bw'inkuru yandikwaga ku mugoroba w'ejo nibo bari bamaze kumenyekana ko bahitanwe n'imvururu zadutse nyine muri gari ya moshi, mu gihe abandi 5 bakomeretse mu mpanuka ya gari ya moshi yabereye mu Buhinde kuri tariki 22 Mutarama. Iyi gari ya moshi ngo yerekezaga mu mujyi wa Mumbai mu burengerazuba bwa leta ya Maharashtra. Impanuka yabaye nyuma yuko abagenzi bumvise ibihuha by'uko ngo gari ya moshi barimo igiye gufatwa n'inkongi y'umuriro, bagasimbuka iri kugenda mu buryo bwo gukiza amagara yabo. Bamwe bagahura n'indi yatambukaga ikabagonga. Hari habaye makavuyo gakomeye cyane, umva ko bamwe basimbukaga igenda, abandi baguruka, abandi bashakisha uburyo bakiza amagara. Umuyobozi wa leta ya Maharashtra Devendra Fadnavis abinyujije kuri X yagize ati, mbabajwe cyane n'iyi mpanuka yatwaye ubuzima bw'abantu. Ni mu gihe kandi hakurya mu gihugu cya Uganda rero, uyu mujenerali ukunze kwandika ku mbuga nkoranyambaga ibintu bitavugwaho rumwe yahamagariye abaturage kwigaragambya ngo bamagana abadepite. Ni General Muhoozi Kainerugaba, akaba n'umugaba w'ingabo za Uganda. Urabyuka ko mu minsi ishize yahamagajwe n'abadepite ngo asobanure ibintu amaze iminsi yandika biteza urujijo. Uyu mugaba mukuru w'ingabo za Uganda rero akaba n'umujyanama wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni mu bikorwa byihariye by'igisirikare, General Muhoozi Kainerugaba akaba yahamagariye abaturage kujya mu myigaragambyo yamagana abadepite. Mu gitondo cya tariki 23 Mutarama hari ku munsi w'ejo, uyu General Muhoozi yatangaje ko inteko ishinga amategeko ya Uganda ari rwo rwego rwa leta rwamunzwe na ruswa kurusha izindi nzego zose, asaba abaturage kumanuka vana bwangu bakayamagana. Ati, njyewe Muhoozi Kainerugaba umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni ansabye abanya-Uganda bakunda igihugu bose kwitabira imyigaragambyo ikomeye yamagana inteko ishinga amategeko. Inteko nirwo rwego rwamunzwe na ruswa cyane muri iki gihugu. Icyo bakora ni kwikungahaza gusa ndetse no kutwiba. Mumanuke mu bamagane. Jya ku cyamakuru igihe.com naho dusoreza ibijyanye n'ibinyamakuru.